Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, los nrog peb noj txiv qaum os. No ces peb noj txiv qaum nawb, peb cov txiv qaum ces dua lawm nawb, siab li no lawm nawb, siav tshaj plaws li, ntxim qab tshaj plaws li na. Nws poob poob ces yus co ces poob ces yus khaws lawm ces coj los tsaug na, coj los tsaug dej huv huv ces mam li noj na. Rau qhov tias thaum nws siav siab no na yom ces yus tsis chais na, yus cia noj li Paj Tsua nkawd noj no xwb na. Yus cia noj li no xwb ces yus lawv muab tsaug dej kom huv huv yus mam li noj na. Ntxim qab tshaj plaws na, ntxim nkawd noj ces yeej los qaub ncaug li na. Qab. Me nyuam no ces tuaj nrog peb noj na, nws mas nyiam noj txiv qaum tshaj plaws thiab na. Tuaj nrog peb noj txiv qaum na, tsis rau rau siab noj na, tsis noj ces tsis ntev ces dua tag ces tsis tau noj lawm na. Peb twb noj ntev tsawv no na, Paj Tsua ces Paj Tsua noj tau ib pawg npaum no na. Yam yus noj ces nws tsis zoo, yus chais ces nyias nyias na yom, yus noj ces noj qhov me me qhov me ces nws qab qab zib ces noj tau ntau ntau lawm na. Paj Tsua ces zoo no tab sis noj tas txiv qaum ntau heev na. Yog tias leej twg nyiam Paj Tsua ces yuav txiv qaum Paj Tsua noj. Paj Tsua noj tau ib pawg no na, tab sis mas tau Paj Tsua rau rau siab noj los twb yog tias dua na. Dua ces tsis noj ces tsis tau noj ne. Puas qab zib heev no Paj Tsua, yog koj noj tas ntau luaj na. Tsis muaj kas na. Kuv noj cov siav mas kuv ntshai tsam muaj kas ne. Noj kiag kas. Tus me ab mas ntxim hlub tshaj plaws li na, saib ib niam tub Paj Tsua no noj txiv na. Yus hu Paj Tsua hu Tooj Tsua los tau na. Hu Lauj Tsua no los tau na. Hu cas los tau lawm. Peb tus me nyuam no ces twb 3 hlis ntau na, nws twb muaj 3 hlis ntau na. Nws mas mloog mloog lus li na, yog tias tsis tshaib plab thiab tsis tsaug zog ces yeej tsis quaj li na. Thaum me mas haj yam mloog lus na, tab sis nim no nws loj ces nws ib nyuag nrwb me ntsis, nws pob tab me ntsis no, tab sis mas nws yeej mloog lus tshaj plaws li na, tsis quaj li na. Nrog peb noj na, nrog peb noj txiv qaum ib tsoom phooj ywg. Seb Paj Tsua mas nqhis txiv qaum heev li na. Paj Tsua puag me nyuam los Paj Tsua tseem noj txiv qaum li no na. Rau qhov tias qab qab zib ces noj ces yeej xav noj tas li xwb na, noj tau ib pawg. Tus me ntxhais tim no ces nws noj tau ib pawg thiab, nws noj tau me. Paj Tsua ces noj tau ib pawg loj heev na. Yog Hmoob pom ces Hmoob ntshai no, noj tau ntau mas no tab tsis tau. Txaus yees thiab no na. Nws qab heev no, nws qab heev thiab dua rau npaj no ces noj kiag tsam tas ces noj li os. Tsis muaj txiv qab heev li na. Tsis muaj txiv, tsis muaj txiv ces mam mus yuav tom tab laj na. Liab ploog li no, ntxim qab tshaj plaws no. Tsis khoom khi plaub hau kiag na. Qab dhau ces tsis khoom khi plaub hau tshaj plaws li na. Kuv ces kuv ho nyiam noj cov tawv tsawv no na. Kuv nyiam noj cov tawv tsawv no rau qhov tias cov muag muag ces kuv tsis tshua noj na. Cov txiv qaum no ces yus noj ntau ntau los tsis mob plab li na, yog xam lav li kuv na. Kuv ces yog txiv duaj tej ces kuv noj, yog peb lub ces kuv mob plab tab sis mas cov no ces kuv tsis mob plab li na. Noj ntau tsawv los tsis mob plab li na. Yog koj sim noj kom ntau ntau, koj tsum ntag. Nqa peb lub pais koj noj. Hab mam ntog. Ib nta phiab tsag na. Peb noj tau ntau mas no na. Paj Tsua thiab tus me ntxhais nkawd noj na. Paj Tsua mas noj tau ntau tshaj plaws no los na. Nej txhob ntshai os, twb yog hais tias nws hais tias tas zaum no ces nws thiaj li noj ntau ntau xwb no na. Nws tseem xaiv tas zog thiab na. Nws noj cov muag muag xwb ces noj tsis txaus li na. Ces sib ntsib li no xwb os ib tsoom phooj ywg, zoo siab thiab ua tsaug nej tseem tuaj caum saib Paj Tsua wb ua ntu zus thiab na. Thov sawv daws pab tuaj kom like thiab kom tiv tam rau wb, wb thiaj li muaj siab thaij video rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Mam li sib ntsib dua rau lwm daim video.